Anns an 20mh Salm, tha Daibhidh ag ràdh, Gun èisteadh an Tighearna riut ann an là teanntachd, gun cumadh ainm Dia Iàcoib suas thu. Gun cuireadh e cobhair thugad às a ionad naomh, agus à Sion gun neartaich e thu. Amen. Fàilte, a chàirdean, aon uair eile a chum an seirbheis air-loidhne a tha seo. Tòisichidh mi a-nis le facal ùrnaigh. A Thighearna uile-ghràsmhor, a Dhè uile-bheannaichte. Tha sinn a' togail taing dhut airson an cothrom a th' againn an-diugh aon uair eile a bhith a' cruinneachadh timcheall air d' fhacal. Sgaipte on a chèile ged a tha sinn, tha fios againn gu bheil cothrom againn a bhith a' tighinn còmhla mar aon ann an spiorad agus ann an ùrnaigh. A Thighearna, tha fios againn gur ann tro d' fhacal a chruthaich thu a h-uile nì a tha sinn a' faicinn mu thimcheall oirnn. Is ann tro d' fhacal a tha thu gad fhoillseachadh fhèin dhuinn. Agus is ann mar fhacal Dhè a thàinig thu shìos dhan talamh a tha seo gus ar saoradh a dhèanamh on pheacadh agus on bhàs. Tha sinn a' guidhe ort an-diugh, a Thighearna, fhad 's a tha sinn a' leughadh d' fhacail, a' seinn d' fhacail agus a' meòrachadh air d' fhacal, gum bi sinn a' faicinn nas soilleire dè tha d' fhacal a' ciallachadh dhuinn an-diugh. Tha sinn a' guidhe ort, a Thighearna, gum bi thusa a' fosgladh sùilean ar cridheachan, gus am bi sinn a' tuigsinn nas fheàrr agus nas fheàrr d' fhacal. Agus tha sinn a' guidhe ort, a Thighearna, gum bi thusa a' sgrìobhadh d' fhacail air ar cridheachan, gus am bi e follaiseach do ar coimhearsnaich, a h-uile duine mu thimcheall oirnn, nuair a tha iadsan a' faicinn ar caitheamh-beatha, gum bi iadsan a' faicinn ann d' fhacal, gum bi iadsan a' faicinn ann d' fhacal an Dè bheò, gum bi iadsan a' faicinn ann facal na saorsa agus facal na beatha nar beathannan. Na rudan seo, a Thighearna, na rudan seo uile tha sinn ag ùrnaigh nad ainm agus air do sgàth. Amen. A-nis, seinnidh mi a chum cliù an Tighearna anns an 36mh Salm agus bidh ar caraid agaibh Dàmhair a' seinn agus cothrom agad a bhith a' seinn còmhla ris, no dìreach a bhith ag èisteachd ris dìreach mar a thogras tu agus a' meòrachadh air na faclan a tha e a' seinn. An 36mh Salm agus a' seinn on toiseach. Is e Dia as tearmann dhuinn gu beachd, ar spionnadh e 's ar treis, an aimsir chathraic agus teann, an cobhair e ro dheas. Mar sin ged ghluaist an talamh trom, chan adhbhar eagail dhuinn, ged thilgeadh fòs na slèibhtean mòr am builsgean fearg 's tuinn. Na h-uisgeachan le bèiceadh bhuirb ged rachadh thar a chèil', len ataireachd ged bhiodh air crith na beanntan àrd gu lèir. Tha abhainn ann le sruthan sèimh, nì cathair Dhè ro àit', fìor àite naomh an Tì as àrd, a bheil sìor-chòmhnaidh aig'. Tha Dia na miann innte staigh, mar sin cha ghluais a rìgh, oir cuideachadh is còmhnadh leatha, 's e Dia gu moch a nì. Na rannan a tha seo, an 36mh Salm on toiseach. 'S e Dia as tearmann dhuinn gu beachd, ar spionnadh e 's ar treis. 'S e Dia as tearmann dhuinn gu beachd, ar spionnadh is ar treis, an aimsir chathraic agus teinn, ar cobhair e ro dheas. Mar sin ged ghluaist an dhuinn ged thill gach fòs na slèibhtean mòr am Bùrn gan fàradh is tuinn na h-uisgeachan le beachd bhreab ged rachadh thar a chèil'. Lean at a dhoc ged bhiodh air chrith na beanntan àrd gu lèir. Abhainn ann le sruthan sèimh, nì cath air dhèidh ro fhaid. Fìor àite naomh an tì as àird, 's a bheil sìor chòmhnaidh aig a' dèanamh meadhan innte staigh, mar sin cha ghluaisear i. Oir cuideachadh is còmhnadh leatha, 's e Dia gu moch a nì. A' cleachdadh a-rithist na faclan a bh' aig Daibhidh, tha sinn ag ùrnaigh gun èisteadh an Tighearna rinn ann an là teanntachd, agus gun cumadh ainm Dia Iàcoib suas sinn. Tha sinn ag ùrnaigh gun cuireadh e còir thugainn às a ionad naomh agus à Sion gun neartaicheadh e sinn. Dèanamaid ùrnaigh. A Thighearna, do mhòran dhuinn 's e là teanntachd a th' ann an-diugh. Tha mòran ann, a Thighearna, a tha a' fulang air sgàth an Covid-19, eadar iadsan a tha tinn, no iadsan a tha air an cuid obrach a chall, iadsan a tha fo iomagain, iadsan a tha fo eagal. Agus, a Thighearna, tha sinn ag ùrnaigh gum bi thusa a' dòrtadh do bheannachdan a-nuas oirnn uile ann an là teanntachd seo. Tha sinn ag ùrnaigh gun cumadh d' ainm suas sinn. Tha sinn a' guidhe do làmh slànachaidh a bhith orrasan uile a tha tinn 's a' fulang. Tha sinn ag ùrnaigh gum bi thu a' toirt stiùireadh agus gliocas agus spionnadh do luchd-saidheans a tha a' feuchainn ri banadach a lorg airson an galar uabhasach a tha seo. Agus tha sinn ag ùrnaigh gum bi thu a' toirt dhuinn spionnadh agus neart gus taic a thoirt dar coimhearsnaich ann an là am feum. Tha sinn ag ùrnaigh airson luchd-obrach nan ospadalan, eadar dotairean agus nursaichean agus luchd-glanaidh. Tha sinn ag ùrnaigh, a Thighearna, gum bi iadsan a tha ann an uchd-a-chàth airson ar cumail sàbhailte, gum bi iad sàbhailte iad fhèin. Tha sinn ag ùrnaigh airson tidsearan agus luchd-obrach eile ann an sgoiltean, agus iad a' feuchainn ri ar clann a theagasg, foghlam a thoirt dhaibh ann an suidheachadh a tha cho doirbh. Tha sinn ag ùrnaigh airson na sgoilearan agus iadsan a' feuchainn ri ionnsachadh ann an suidheachadh ris nach robh duine sam bith an dùil. Son a h-uile duine anns na làithean doirbh a tha seo, a tha a' feuchainn ri cobhair agus taic a thoirt do dhaoine eile, ministearan, èildearan, comhairlichean, tha sinn a' guidhe, a Thighearna, do stiùireadh agus do neart dhaibh. Tha sinn ag ùrnaigh airson a h-uile duine aig a bheil ùghdarras agus iad a' feuchainn ri co-dhùnaidhean ceart agus glic a ruigsinn ann an suidheachadh a tha cho doirbh. Is nuair a tha sinn a' coimhead mu thimcheall oirnn, a' feuchainn an t-saoghail, bidh sinn a' faicinn trioblaidean agus duilgheadasan agus bròn de iomadh seòrsa. Chan ann a-mhàin ceangailte ris a' ghalar COVID-19, ach teine anns na Stàitean Aonaichte, ùpraid agus fòirneart fhathast a' dol anns an dùthaich sin, cogadh fhathast a' dol ann an Yemen agus ann an Syria. Sinn a' faicinn geur-leanmhainn air Crìosdaidhean ann am Pakistan agus dùthchannan eile. Agus tha sinn a' glaoidh riut, a Thighearna, o, gun tig do rìoghachd. Tha sinn a' glaoidh riut, a Thighearna, airson cobhair, airson slànachadh. Tha sinn ag ùrnaigh, a Thighearna, airson sìth agus ceartas. Agus, a Thighearna, tha sinn a' guidhe ort gum bi thusa a' toirt dhuinn neart agus spionnadh agus gliocas gus ar pàirt a dhèanamh ann an obair mhòr slànachadh an t-saoghail. Tha fhios againn, a Thighearna, ged as e làithean dorcha anns a bheil sinn beò, gu bheil solas fhathast ann a tha a' soillseachadh anns an dorchadas agus cha do ghabh an dorchadas e. Agus tha fios againn, a Thighearna, gur e d' fhacal a th' anns an t-solas sin, oir is lòchran d' fhacal dar cois agus solas dar ceum a th' ann. Agus, a Thighearna, tha sinn a' guidhe ort gun deònaich thu dhuinn neart agus dànachas a bhith a' foillseachadh d' fhacail agus a bhith a' toirt an t-solas sin dar coimhearsnaich. Na rudan seo, a Thighearna, tha sinn a' guidhe nad ainm agus air do sgàth. Amen. Agus a-nis, mar a theagaisg an Tighearna do na deisciobail, tha sinne ag ùrnaigh. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm. Thigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air thalamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, amhail mar a mhaitheas sinne dar luchd-fiach. Agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd agus an cumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Soisgeul Eòin, an 11mh caibideil, agus a' leughadh bho earrann 17 gu earrann 44. An sin, an uair a thàinig Ìosa, fhuair e an dèidh dha bhith cheana ceithir làithean san uaigh. A-nis bha Betani fagas do Ierusalem mu thimcheall 15 stàidean uaithe. Agus thàinig mòran de na h-Iùdhaich chum Mharta agus Mhuire, gu comhfhurtachd a thoirt dhaibh a thaobh am bràthar. An sin, an uair a chuala Marta gun robh Ìosa a' teachd, chaidh i na chòmhdhail, ach shuidh Muire san taigh. An sin thuirt Marta ri Ìosa, A Thighearna, nam biodh tusa an seo, chan fhaigheadh mo bhràthair bàs. Ach tha fhios agam a-nis fhèin, ge b' e air bith nithean a dh'iarras tu air Dia, gun toir Dia dhut iad. Thuirt Ìosa rithe, Èiridh do bhràthair a-rithist. Thuirt Marta ris, Tha fhios agam gun èirich e a-rithist san aiseirigh air an là dheireannach. Thuirt Ìosa rithe, Is mise an aiseirigh agus a' bheatha. An tì a chreideas annamsa, ged gheibheadh e bàs, bidh e beò. Agus ge b' e neach a tha beò agus a' creidsinn annamsa, chan fhaigh e bàs am fiost. A bheil thu a' creidsinn seo? Thuirt i ris, Tha, a Thighearna, tha mi a' creidsinn gur tusa Crìosd, Mac Dhè, a bha gu teachd chum an t-saoghail. Agus air dhi na nithean seo a ràdh, dh'fhalbh i, agus ghairm i a piuthar Muire an uaigneas, ag ràdh, Thàinig am Maighstir, agus tha e gad ghairm. Nuair a chuala ise sin, dh'èirich i gu grad agus thàinig i da ionnsaigh. A-nis, cha robh Ìosa fhathast air teachd don bhaile, ach bha e anns an àite san do choinnich Marta e. An sin na h-Iùdhaich a bha maille rithe san taigh, agus a' toirt comhartachd dhi, nuair a chunnaic iad Muire gun do dh'èirich i gu grad, agus gun deachaidh i a-mach, lean iad i, ag ràdh, Tha i a' dol chum na h-uaighe a chaoineadh a-nis. An sin, an uair a thàinig Muire don àite san robh Ìosa, agus a chunnaic i e, thuit i aig a choisibh, ag ràdh ris, A Thighearna, nam biodh tusa an seo, chan fhaigheadh mo bhràthair bàs. Uime sin, an uair a chunnaic Ìosa i a' gul, agus na h-Iùdhaich a thàinig maille rithe a' gul mar an ceudna, rinn e osna na spiorad, agus chuir e e fhèin fo àmhghar, agus thuirt e, Càit an do chuir sibh e? Thuirt iad ris, A Thighearna, thig agus faic. Ghuil Ìosa. An sin thuirt na h-Iùdhaich, Feuch cionnas a ghràdhaich seo e. Agus thuirt cuid dhiubh, Nach faodadh an duine seo, a dh'fhosgail sùilean an daill, a thoirt fa-near nach faigheadh eadhon am fear seo bàs? Uime sin thàinig Ìosa a dh'fhosnaich a-rithist ann fhèin chum na h-uaighe, agus b' uaimh e, agus bha clach air a cur oirre. Thuirt Ìosa, Togaibh a' chlach. Thuirt Marta, piuthar an duine a mharbh, ris, A Thighearna, tha a-nis droch bholadh dheth, oir is e seo an ceathramh latha. Thuirt Ìosa rithe, Nach tuirt mi riut, ma chreideas tu, gum faic thu glòir Dhè? An sin thog iad a' chlach on àite anns an robh an duine marbh air a chur, agus thog Ìosa suas a shùilean agus thuirt e, Athair, tha mi a' toirt buidheachas dhut gun do dh'èist thu rium. Agus bha fhios agam gu bheil thu ag èisteachd rium a ghnàth. Ach thuirt mi airson an t-sluaigh a tha nan seasamh mu thimcheall chum gun creid iad gun do chuir thusa uat mi. Agus an uair a labhair e na nithean seo, ghlaodh e le guth mòr, A Lasarais, thig a-mach. Agus thàinig esan a bha marbh a-mach, agus a chasan agus a làmhan ceangailte leis an aodach mhairbh, agus bha aghaidh ceangailte mun cuairt le nèapaigin. Thuirt Ìosa riutha, Fuasglaibh e, agus leigibh leis imeachd. Agus a-nise litir chum na Ròmanach, an 12mh caibideil agus earrann 15. Dèanaibh gàirdeachas maille riuthasan a tha ri gàirdeachas, agus caoidh maille riuthasan a tha ri caoidh. Amen. Gum bi briathran mo bheòil agus smuaintean ar cridheachan uile taitneach nad làthair-sa, a Thighearna, ar carraig agus ar fear-saoraidh. Amen. An-diugh, a chàirdean, airson àm goirid, tha sinn a' dol a bhith a' beachdachadh air na h-earrannan den sgriobtar a chaidh a leughadh dhuinn, agus gu sònraichte air an dà earrann a tha seo, anns an earrann le leughadh sin ann an Soisgeul Eòin, anns an 11mh caibideil agus aig an 35mh earrann thairis air an 20. Far nach eil againn ach dà fhacal, ghoil Ìosa. Agus a-rithist anns an litir chum nan Ròmanach, anns an 12mh caibideil agus aig an 25mh earrann, dèanaibh gàirdeachas maille riuthasan a tha ri gàirdeachas, agus caoidh maille riuthasan a tha ri caoidh. Ghoil Ìosa, agus dèanaibh gàirdeachas maille riuthasan a tha ri gàirdeachas, agus caoidh maille riuthasan a tha ri caoidh. Anns a' chiad dol a-mach, beachdaicheamaid air na faclan ghoil Ìosa. Bha na faclan seo daonnan rud beag neònach dhòmhsa, no co-dhiù thug iad orm smaoineachadh carson a bha Ìosa a' goil. Carson a bha e a' goil, nuair a bha fios aige dè bha e dol a dhèanamh. Bha fios aige gun robh e a' dol gus Lazarus a thogail o na mairbh a-rithist. Tha sin, tha mi a' creidsinn, gu math soilleir ma tha sinn a' dol air ais anns a' chaibideil agus a' leughadh aig an toiseach. A-nis bha duine àraidh gu tighinn dom b' ainm Lazarus o Bhetani, baile Mhoire agus Mharta a piuthar. B' e a' Mhoire sin a dh'fhung an Tighearna le ola luachmhor agus a thiormaich a chasan le falt aig an robh a bràthair Lazarus gu tighinn. Uime sin, chuir a pheathraichean fios da ionnsaigh ag ràdh, A Thighearna, feuch, tha an tì as ionmhainn leat tinn. Nuair a chuala Ìosa seo, thuirt e, Chan eil an tinneas seo a chum bàis, ach a chum glòir Dhè, a chum gum bi Mac Dhè air a ghlòrachadh da thaobh. Agus nuair a tha sinn a' leughadh air adhart anns a' chaibideil, tha e ag ràdh, an sin thuirt a dheisciobail, A Thighearna, ma tha e na chadal, bidh e slàn. Gidhe labhair Ìosa mu bhàs, ach shaoil iadsan gun do labhair e mu thimcheall fois cadail. An sin thuirt Ìosa riutha gu soilleir, Fhuair Lazarus bàs, agus tha mi suarach air ur son-sa nach robh mi an sin a chum gun creid sibh, ach rachamaid da ionnsaigh. Mar sin, tha e gu math soilleir nuair a tha sinn a' leughadh na sgeulachd seo, gun robh fios aig Ìosa dè bha e a' dol a dhèanamh aig an uaigh, gun robh e a' dol gus Lazarus a thogail a-rithist. Tha sin gu math coltach ris na tha againn a-rithist ann an Soisgeul Eòin anns an 6mh caibideil, agus nuair a tha sinn a' leughadh bhon toiseach, na dhèidh sin chaidh Ìosa thar muir Ghalile no Thiberias, agus lean sluagh mòr e, do bhrìgh gum faca iad a mhìorbhailean a rinn e air an dream a bha easlann. Agus chaidh Ìosa suas air beinn, agus shuidh e an sin maille ri a dheisciobail, agus bha a' Chàisg, fèill nan Iùdhach, am fagas. An sin nuair a thog Ìosa suas a shùilean agus a chunnaic e gun tàinig buidheann mhòr shluaigh da ionnsaigh, thuirt e ri Philip, Ciamar a tha sinn a' ceannach sin aran a chum gun ith iad seo? Ach thuirt e seo ga dhearbhadh-san, oir bha fhios aige fhèin ciod a dhèanadh e. Bha fhios aige fhèin ciod a dhèanadh e. Agus tha an aon rud fìor ann an sgeulachd Lazarais. Bha fhios aig Ìosa dè na comasan a bha aige, dè na cumhachdan a bha aige, agus bha fios aige gun robh e a' dol a bhith a' togail Lazarus a-rithist o na mairbh. Bha fios aige gun robh e marbh ann an da-rìribh, bha e marbh, ach gum biodh e beò a-rithist. Bha fios aige air sin. Carson ma-thà a bha e a' goil? Carson a bha Ìosa fo bhròn? Carson, nuair a bha fhios aige an cumhachd a bha aige gus Lazarus no duine sam bith eile a thogras e, a thogail a-rithist o na mairbh? Mar a tha sinn a' leughadh a-rithist ann an Soisgeul Eòin anns a' 5mh caibideil agus aig a' chiad earrann thairis air an 20, tha Ìosa ag ràdh, Oir mar tha an t-Athair a' dùsgadh agus a' beothachadh nam marbh, is amhail sin a tha am Mac a' beothachadh an dream as àill leis. Air neo, mas fheàrr leibh, anns an eadar-theangachadh fhuar, oir mar a thogas an t-Athair na mairbh agus a bheothaicheas e iad, mar sin beothaidh a Mhac cuideachd na thogras e. Mar sin, bha fhios aig Ìosa dè bha dol a dhèanamh. Bha fhios aige nach robh Lazarus dol a bhith marbh fad greis. Gun robh e fhèin agus Athair dol a bhith air an glòrachadh tron rud a bha e dol a dhèanamh. Ach fhathast, ghoil Ìosa. Nuair a sheas e aig uaigh Lazarais, ghoil Ìosa. Agus tha sinn a' leughadh anns an ath earrann, an sin thuirt na h-Iùdhaich, na daoine a bha nan seasamh mu thimcheall air, a thàinig gus comhfhurtachd a thoirt do na peathraichean, thuirt iad, "Feuch cionnas a ghràdhaich e e. Feuch cionnas a ghràdhaich e e." Ach carson a bha Ìosa fo bhròn? Carson a bha e a' goil? Tha mise a' smaoineachadh gu bheil sinn a' faicinn rud cudromach anns an dà fhacal a tha seo, an dà fhacal ghoil Ìosa. Agus 's e sin rud beag mu nàdar Ìosa. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn buailteach a bhith ag aideachadh ann an dòigh gu bheil sinn a' creidsinn, nuair a thàinig Ìosa, gun robh nàdar Dhè na lànachd aige agus nàdar an duine na lànachd aige mar an ceudna. Ach ann an dòigh, tha e nas fhasa dhuinn, tha mi a' creidsinn, a bhith a' smaoineachadh air Ìosa agus nàdar diadhaidh a bha aige, an àite a bhith a' smaoineachadh cho tric air nàdar an duine. Tha fios againn, tha sinn a' leughadh anns na Soisgeulan gun robh amannan ann anns an robh Ìosa sgìth, amannan ann anns an robh an t-acras air, agus tha fios againn gun do bhàsaich e mar a tha daoine, 's e sin nàdar an duine. Ach ann an dòigh, tha e furasta dhuinn a bhith a' smaoineachadh ann an dòigh air nàdar an duine a bha aig Ìosa ann an ciall corporra. Ach tha sinn a' faicinn taobh eile den chuspair a tha seo, nuair a bha Ìosa na sheasamh aig uaigh a charaid agus a' goil. Tha sinn a' faicinn gu bheil e air tighinn a-steach ann am faireachdainn an duine. Agus san aon chiall 's a bha, nuair a thàinig e shìos o nèamh, thàinig e dhan talamh agus bha e a' tighinn a-steach mar gum biodh san physical existence mar dhuine, gun robh e a' faireachdainn acras, bha e a' faireachdainn na sgìth, is bha e a' faireachdainn na rudan a tha seo. San aon dòigh, bha e air tighinn a-steach don, mar gum biodh, emotional existence of humanity. Sin a tha sinn a' faicinn an seo, gun robh Dia a chruthaich na nèamhan agus an talamh, aig an robh, aig a bheil cumhachd thar gach uile thuigse, gun robh esan a' faireachdainn an aon phian 's a tha sinn uile a' faireachdainn aig amannan nar beathannan. Gun robh esan a' fulang caill a charaid. Agus 's e rud mòr a tha seo. Oir tha sinn a' sealltainn mar gun tàinig Ìosa gu buileach a-steach do nàdar an duine, agus bha an nàdar sin agus na piantan uile a tha sinn uile a' faireachdainn aig amannan nar beathannan, gun robh iad uile aige cuideachd. Tha T. F. Torrance a' sgrìobhadh mu dheidhinn anns an leabhar aige, Incarnation, mu Ìosa agus mar a bha e tro a bheatha a' dol a-steach sna faclan aige, increasing solidarity with sinners, anns a' bheatha aige, agus mar sin bha nàdar an duine a' fàs ann fad a bheatha. Na rudan a bha e a' faicinn, na rudan a bha e a' dèanamh. Agus tha sin fìor cuideachd anns na faireachdainnean a bha aige. Mar sin, nuair a tha sinn a' smaoineachadh air mar a bha Ìosa a' goil, mar a bha e a' faireachdainn am pian a tha sin, tha sin a' toirt oirnn smaoineachadh air na faclan a th' againn ann an Eabhraidhich, anns a' 5mh caibideil agus an 15mh earrann, far a bheil e sgrìobhte, oir chan eil àrd-shagart againn nach eil comasach air co-fhulangas a bhith aige ri ar n-annaidheachdan-ne, ach a bhuaireadh anns na h-uile nithean air an dòigh cheudna rinne, gu dhè às eugmhais peacaidh. Tha an aon rud fìor ann an seo, chan eil àrd-shagart againne, chan eil Dia againne a tha aineolach air bròn. Chan eil e aineolach air na rudan a tha sinn a' fulang. Chan eil e aineolach air am pian a bhios sinn a' faireachdainn aig amannan eadar-dhealaichte nar beathannan. Bha na piantan aige nan lànachd na bheatha. Tha fìor ann an seo nuair a bha e na sheasamh aig uaigh Lazarais agus a' goil. Bha fìor, thathar a' smaoineachadh a thaobh athair talmhaidh, Iòsaph. Thathar a' smaoineachadh gun do chaochail esan reusanta òg, agus mar sin gun robh Ìosa eòlach air a' chàil a bha sin cuideachd aig àm tràth na bheatha. Tha fìor mar a thachair e nuair a bhrath Iùdas e, agus bha e a' faireachdainn rud a tha cho pianta, gun do bhrath caraid e, rud a bhios cuid againn, bidh sinn a' faireachdainn sin o àm gu àm nar beathannan. Agus bha e a' fulang gu corporra cuideachd uabhasach ann an dòigh a tha doirbh fiù 's a bhith a' smaoineachadh air, cho uabhasach a bha sin. Mar sin, tha fhios againn nuair a tha sinn a' leughadh an fhacail seo, ghoil Ìosa, gu bheil Dia againn a tha eòlach air na tha sinn a' fulang. Mar sin, an truas a tha aige dhuinne, tha stèidhichte air rud a bha esan a' faireachdainn. His compassion for us is grounded in his experience of his own humanity. The fullness of his humanity includes the fullness of human suffering. Nan lànachd bha e a' fulang. Agus mar sin, nuair a tha sinn fhèin a' dol tro làithean a tha doirbh, tha fios againn gu bheil, nuair a tha sinn ag ùrnaigh, nuair a tha sinn a' toirt ar trioblaidean a dh'ionnsaigh Ìosa, gu bheil esan a' tuigsinn na tha sinn a' faireachdainn, gu bheil esan a' tuigsinn na tha e a' ciallachadh a bhith a' fulang, a bhith fo bhròn, oir bha esan a' faireachdainn an aon rud nuair a bha e an seo air an talamh, gun robh esan fhèin cuideachd a' goil. Mar sin, ma tha Dia againn a tha a' toirt truas dhuinn, oir tha esan a' tuigsinn na tha e a' ciallachadh a bhith a' fulang, a bhith fo bhròn, nach bu chòir dhuinn mar an ceudna a bhith a' toirt truas agus co-fhaireachdainn dar co-chreutairean nuair a tha iadsan a' fulang? Tha sgrìobhte anns an dàrna cuibhreann den sgriobtar a chaidh a leughadh dhuinn, litir a chum nan Ròmanach anns an 12mh caibideil agus aig an 15mh earrann, dèanaibh gàirdeachas maille riuthasan a tha ri gàirdeachas, agus caoidh maille riuthasan a tha ri caoidh. Tha eisimpleir againn ann an Ìosa nuair a bha esan a' goil aig uaigh Lazarais. Dè bu chòir dhuinn a dhèanamh nuair a tha caraidean againn, luchd ar dàimh is luchd ar gràidh agus ar coimhearsnaich, nuair a tha iadsan a' fulang, nuair a tha iadsan feumach air co-fhaireachdainn, nuair a tha iadsan feumach air taic? Tha seo againn. Dèanaibh gàirdeachas maille riuthasan a tha ri gàirdeachas, rud a tha uile gu lèir iomchaidh, nuair a tha caraidean againn agus iadsan air naidheachd mhath fhaighinn, no rudeigin math air a bhith a' tachairt dhaibh ann an dòigh sam bith, tha uile gu lèir freagarrach agus iomchaidh agus math gum bi sinn a' dèanamh gàirdeachas maille riuthasan. Ach aig an aon àm, nuair a tha cuideigin fo bhròn, nuair a tha iad ri caoidh, gum bi sinne mar an ceudna, dìreach mar a bha Ìosa a' dèanamh nuair a thàinig e a-nuas dhan talamh, gum bi an aon nàdar de emotional solidarity againn riuthasan 's a bha aig Ìosa rinne. No mar a tha e sgrìobhte ann an leabhar nan Gnàth-fhacal, anns an 12mh caibideil agus aig an 25mh earrann thairis air an 20: Nì iomagain ann an cridhe duine a chromadh sìos, ach nì facal math sòlasach e. Nì facal math sòlasach e. Ma dh'fhaodte gu bheil caraid agad, no cuideigin san teaghlach agad, a tha ri caoidh an-diugh, agus bidh iadsan feumach air facal math gus an sòlachadh. Uill, ma tha, tha barantas againn anns na Sgriobtairean, tha eisimpleir againn ann am beatha Ìosa, agus tha geallaidhean againn cuideachd. Chan ann a-mhàin gum bu chòir dhuinn a bhith ag èisteachd ri daoine nuair a tha iad fo bhròn. Chan ann a-mhàin gum bi againn ri bhith nar suidhe ri an taobh agus a' feuchainn ri taic a chumail dhaibhsan, ged a tha sin cudromach. Ach tha geallaidhean againn a tha earbsach agus daingeann anns na Sgriobtairean cuideachd, gun tig latha, aon latha gun tig saoghal ùr. Agus tionndadh Dia gach dìr o ar sùilean, agus cha bhi bàs ann nas mò, no bròn, no èigheach, agus cha bhi pian ann nas mò, oir bidh na ciad nithean air an dol thairis. Tha sin a' tighinn. Tha an gealladh seo againn anns na Sgriobtairean ann am facal Dhè, agus tha facal Dhè earbsach, agus tha e uile gu lèir fìor. Nuair a tha sinne a' dol tro latha bhròin, agus bidh sinn uile a' dol tro làithean mar sin o àm gu àm, no nuair a tha sinn a' toirt comhfhurtachd do charaidean a tha a' dol tro làithean a bhròin, agus bidh iad a' dol tro làithean a bhròin aig amannan, tha fios againn gun tig latha, gun tig latha anns nach bi bàs ann nas mò, no bròn, no èigheach. Barantas againn an seo. Tha gealladh againn an seo anns na Sgriobtairean. Agus tha an rud a thuirt e fìor. Mar sin, anns an dealachadh, bu chòir dhuinn a bhith a' smaoineachadh air na bha sinn a' leughadh an-diugh fo na cinn a tha seo. Gu bheil tuigse aig ar Tighearna air fulangas agus air bròn, nuair a tha sinn a' dol tro suidheachaidhean doirbh, mar a tha sinn uile aig amannan agus gu sònraichte na làithean a tha seo, tha fios agus tuigse aig Ìosa dè tha sin a' ciallachadh dhuinn. Chan eil e aineolach air na cùisean a tha seo. Nuair a tha caraidean aige a tha a' fulang, a tha a' dol tro amannan doirbh, mar a tha sinn uile aig amannan agus gu sònraichte ma dh'fhaodte anns na làithean a tha seo, tha dleastanas againn a bhith a' cumail taic riutha. Tha dleastanas againn a bhith nar suidhe ri an taobh agus ag èisteachd riutha agus a' giùlain an cuid bhròn cho math 's as urrainn dhuinn. Agus tha gealladh againn gun tig latha anns am bi na rudan sin uile air an dol seachad. Bidh iad uile air an dol thairis. Agus bidh latha ùr ann, bidh saoghal ùr ann. Taing do ghràs an Tighearna, far nach bi am bròn sin ann, agus far nach bi ann ach solas agus moladh agus gràdh agus gràs agus seinn ann an làthaireachd an Tighearna, ann an companachd a chèile. O a Thighearna, gun tig do rìoghachd. Amen. Agus a-nis seinnidh sinn a-rithist aon uair eile a chum cliù an Tighearna anns an 19mh Salm thairis air an 25 agus aig an 13mh earrann thairis air an 60. Na ceithir rannan a tha seo. Do rinn 's do dhealbh do làmhan mi, dèan tuigseach mi da rèir. a chum gum faighinn eòlas math air d' aithneantan gu lèir. Tràth a chì luchd-eagail mi bidh iad ait, oir dh'earb mi às do theist. Dhia, is ceart do bhreitheanais 's le còir leòn thusa mi gun cheist. Dhè, guidheam ort do thròcair chaoin bhith dhomh mar chomhartachd, a rèir an fhacail labhair thu rid òglach fhèin gu beachd. O thigeadh thugam fhèin a-nis do thròcair chaomh, a Dhè, gam chumail beò, oir 's e do lagh mo thlachd 's mo mhiann gach rè. Na ceithir rannan a tha seo on 13mh earrann thairis air an 60. Do rinn 's do dhealbh do làmhan mi, dèan tuigseach mi da rèir. Do rinn 's do dhealbh do làmhan mi, dèan tuigseach mi da rèir. A chum gum faighinn eòlas math air d' aithneantan gu lèir. Tràth a chì luchd-eagail mi bidh iad ait, oir dh'earb mi às do theist. Dhia, is ceart do bhreitheanais 's le còir leòn thusa mi gun cheist. Dhè, guidheam ort do thròcair chaoin bhith dhomh mar chomhartachd, a rèir an fhacail labhair thu rid òglach fhèin gu beachd. O thigeadh thugam fhèin a-nis do thròcair chaomh, a Dhè, gam chumail beò, oir 's e do lagh mo thlachd 's mo mhiann gach rè. Gun robh gràdh an Tighearna Ìosa gur tarraing da ionnsaigh fhèin. Gun robh cumhachd an Tighearna Ìosa gur neartachadh na sheirbheis. Gun robh aoibhneas an Tighearna Ìosa a' lìonadh ur n-anama, agus gun robh beannachadh Dhè uile-chumhachdaich, an t-Athair, am Mac agus an Spiorad Naomh, maille ribh a-nis agus gu sìorraidh. Amen.